Grandma. Ano yung pangayo? Mel. Ayun, napag-milk lang. Uy, kay, para makasave ta lang. Para makasave ta. Wala mo tayo money. Naman ta money. Aman tag money. Nang kumani dagan. Aman. Sa kong piggy bank. Tuy. Ang kutsila to. Palit man tuguan good. Kanang schools, kanang kuan di ay, kanang eyeglasses nimo kay nalibat man mong eyes. Duwara kong kwan mang glasses. Ayun na, pag milk lang. No, I don't like. Mag-sleep na, mag-good night na. No, I don't like. Kaya mahulot ko, tulog ko. Mahulot mo na patulog ka. Ya, kung watay milk, kung saan man na mo, kung watay milk. Kumplitan. Ha? Kumplitan. Kay dagaran ko ng kwan. Dagan ka. Money kung ana-ana oh. Kung wa kay money. Kaya mangita man ko money sa kung friends. Sabi kita kumain sa iyong friends. Kung give si teacher ka ng kwan star money. Taka ang istorya, oy. Ingon ko, ayaw na pag milk, matulog na ta, sleep na ta, di na kapag milk. Please, man. Please. I like milk. Ha? I like milk pure milk. Ito yung promil Kaya pag yun. madako man ko para ma-height. Para Height me katikol. para mapasay mo kahit na tikol. Ayun na lang, oy. Ayun na lang pag milk, oy. Tulog na lang. Mana man kag dinner. Mana man kag eat og rice. Uy, mana man kag eat og rice. Full naman ka. Wag ko ma. Kaya may man ang food. Oh, mana man kag eat og food. Na sleep na. Good night na. No, I like milk. Kaya nangihi ko sa milk. Ha? Isa ko sa milk. Magkaihi mapag ka sa water. Pag-drink na ng water. Milk. Sakwa. Thank you po. Thank you. Sa man na. Okay. Taro nga. Okay. Sige, good night. Okay lang. Kinaway. Sige, good night na. Night. Good night. Good night. Matulog ko yung milk. Saan lang ka yung milk. Saan lang ka yung milk. Tabon-tabon pa. Ulaw-ulaw pa. Ulaw-ulaw pang gusto kayo masuyo pag milk. Oh. Say pa. Kalapan pag milk. Gina oy. Good night na. Good night. I love you. Sikot-kot na, Mang.